Dragi moji, ovo je Mireo Don't Panic, znači za nas, a za strance Mireo Don't Panic glas, Aljoše, koji vas vodi putevima, razumiš, domovinskim, regionalnim, internacionalnim i svemirskim. Ako poželite taj glas, svakako navratite na Apple App Store. Znate vi svi koji imate iPhone, iPade, iPode i iPode, razumiš? Svi znate šta je App Store. Tamo ćete lipo potražiti glas, Aljoše, na vaš Don't Panic Mireo možete to lipo staviti i uživati u vožnji. Jer ću vas ja voditi kroz cijeli svijet. Za ove druge Samsung i ove ne znam kakve aparate, tamo ćete potražiti na Android Market. Znači, ne Mandrilo Market, nego Android Market. Ili ako nema druge, onda kod babe Kate ili kod Ante na pjaci, on ima švercano. Hvala vam lipa, uživat ću zajedno s vama u svim vašim vozilima.